Munini wa gavana wa kaunti ya Meru Mutuma Ntwethinkia kwa iita ria mbere buru kuma ari gwirikana ucunwa ngarebe na acumiritie kiri mwingi. Mutuma uria ukari kiri mambura ya ukungwira Madaraka nteere cia Tiania ntune ya gavana Kawira. Nonekanite kweba rwari ruu buru na aria akiaria ethirite akiuria akari ba kaunti ya Meru kwithira beturania na thiri, na kinya kwithira bakigwatanira kenda Meru yona witi na mbere, akiuga untu buu nibo bwatetheria Meru yithira iukira na kwithira iite na mbere, nontu augite untu buu nibo bwatetheria atongeria kinya kwithira baikucia maendeleo wita maturene. Nkuruki, Mutuma uria withirite akithiurungwa ni rwaria rwa kuria kugwatana na gavana wawe, nethirite akioneka kuria kwaria rwaria ruu buru na untu buria bukwoneka nende ya koti indo ciithirite iri ati ati kaba bobeli. Mukiri wa Mithika aina nteto ii. Ningependa kuwaletea salamu za mama, Her Excellency, my boss, and mama, the governor of Meru County, Mama Kawira Mwangaza. Akiaria nyuma ya uciumiria ki mwingi ria mbere buru nyuma ya rwaria rwawe ucunwa ngari na ukulukira mathina jamaingi obicine yawe kwithira rugita na mbere, munini o gavana kaunti ya Meru Mutuma Ntwethingia na atheretie rera na kuromba thiri ati ati ka atongeria ba kaunti ya Meru. Tuwe na amani, tupige siasa za maendeleo na tusikose ama kusababisha mgawanyiko kwa njia yoyote, kwa sababu Meru ni mtu mmoja. Hatuna migawanyiko kati yetu. We are brothers and sisters and we have one governor, Her Excellency Mama Kawira Mwangaza, ambaye Mungu amembariki na uongozi kwa wakati huu, na deputy wake ni mmoja anaitwa Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia, na niko na yeye hapa kwa hapa kumshika mkono ndio Wameru wapate maendeleo. Miario yawe ni wati mbaru i bamwe ba atongeria bara baukari nwe mamburene ya Madaraka nteere cia kunene wa ndine Nkomo Tigania West. Kethira uri MCA ita county, ukarite ngui iria imbi iri county. Twathakie kurumana cianine nao, babu wananchi utibwi batutethie nabio. Kwou inkuromba antu bara bonthe tuthuri na bara tutithuri twinthe, itugwatanire, tucwe maendeleo, nontu maendeleo iyo wananchi bakwenda. Kawira Mwangaza, wewe ndiye mama yetu. Na mama anaweza zaa mchawi, na anaweza azae pastor. Kwa hivyo hata wakikutukana hawa, wachana na hawa. Kana ti muloi. Narekane abo Kawira arite ngugi. Natwi turi Assembly ya Meru, tukomba kuritaniria ngugi na thirikari ya mama, nikenda antu ba Meru baumba kunufaika. Nontu iita ri antu betu tirio iita ria siasa. Ni iita ria kuritira mwananchi ngugi. Sawa sawa? Nkuruki Mutuma noonekene kuthetera kimera kia miraa, akimeneria miario imwerekerio nkiama ikurwa na ndawa cia mbogita NACADA, ikueta kimera kia miraa ya ndawa cia mbogita, na ara nindi arombete atongeria, arimi amwe na abiashara ba miraa ucumiria mucemanione ya munini o rais uria ywirigiri kaunti ya Meru, kenda kuthetera kimera ki. Kwate kui miraa turi ya ikwasie bienjwa kibiricia i miraa, mbia cia miraa ikugura. Kana ni atia lui? Mboga ciauma Timau ni mbeca cia miraa ikugura. Kwa hivyo mtu pale national government akisema miraa ni dawa ya kulevya, ajui ile pain ana cause, ile kilio ana cause, ile wale watoto ambao hawatasoma kwa sababu ya kukosa soko ya miraa kwa sababu ya hiyo decision yenye hiyo semi, I don't know if it's a semi-autonomous government agency or it's autonomous, I don't know. Lakini hilo jambo limekasirisha Wameru na tutazidi kukashifu kitu hicho. So, ndirenda kuuga arimi ba miraa, ila president yeja kwaria mantu ja kahawa, nontu neyite Meru, kwaria mantu ja majani chai, kwaria mantu ja macadamia, kwaria mantu ja value addition for quite a number of agricultural produce ira tukwanda Meru. Kinya arimi ba miraa, ikundi biria bitetaira miraa, abunge betu ba national government, kabiliana na hiyo sheria, badilisha hiyo sheria katika National Assembly and also at the Senate, so that Wameru and especially wale ambao hurely na ukulima wa miraa tusirudi nyuma tafadhali. tafadhali. Antune awe, kamishna wa kaunti ya Meru Frederick Ndunga namakirite kwongeleka kwa makarika ya ndwaa cia kimumbire, akiuga baina kanya kaumu kwambithia athoanirua ba unyuma ubu nontu bwa giuntwire ya Kimiru. Na shida ni kwamba ni kama jamii imekubali jambo hilo. Na kwa nini niseme hivyo? Mzazi ana rape mtoto wake, alafu tukipeleka kesi kotini, hiyo familia inataka warudi nyumbani, wajadilie hilo jambo nyumbani. Na hata katika kesi zingine, unakuta familia inaanza kumpigia kelele mama na mtoto, "Kwa nini mumepeleka mzee kotini?" Lijizee lisilo na aibu limerape mtoto wake. Jamii imekubali, inataka jambo hilo lijadiliwe nyumbani. Akiaria narombete akari kwatanira na maabisa ba ukaria kurwa na ndawa cia mbugita irakuanite mete ntame kaunti ya Meru na itiumbika ibori ciake. Mara nyingi tunaposhika mtu ama watu, utakuta viongozi wanakuja kuwatetea, "Oh, unajua huyu ni nani, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Samehe tu kidogo, bwana yake alikufa, sasa hiyo ndio njia anajisaidia nayo." Viongozi. It's a societal issue. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.